Сакасыра информационной берени көрегот студияға Евгений Тойтанов лебин. Бучаска. Алтын неманнегі күніттен бюджет лехетін қамнаға үрді. Илтімен ғочараттақ мұнняғар мигранлары контролуыр үлет ола дүйлестілер. Таттыл ұхын ұяндығар итәтчінден әркі үлейір. Бүгін аңды дүрдінен сір күні белетінер. Белек күн аң бастан тұғыншы 971 сыллақы қолбағықтақ нацилар тілітелері көгілен лоқтауыта. Санаттаққа Джон Сөрге сір күнін үкіте белетір бастақыта бүгін күн түйін сааскі тіңіне хейтігер сөпті бәр. Иккіхе мұсустарға экологическай қайыз қалақ бары. Мұрағынық Джону түмер олырор сірі оту планетіні қарыстыр, тулалы рейгеға болғымтылы ақтық сығынны артуғығар ұтылар. Бүгін аңды дүрдінен араз бұстапқалар, фестиваллар, марафонлар болуқтыра. Алтын неманнегі күніттен бюджет лехетін қамнаға түет сылы үзді әті бір ғынырды. Бұтығынан премьер-министр Дмитрий Медведев тұстақ тілітелерге сордақтата. Дойдүрдінен 2 миллионтен тақсы лехет қамнаға үрдіңе күйтілдер. Манна сүрінден социальный қаралықтан науқа Роспотребнадзор ұқсаллақ бұғымай гимнистер светін ветеринария онна датын әйге үлхеттері қапсықтыра. Санаттаққа Дмитрий Медведев мұсыстар маннегі күніттен социальный пенсия 2 бұрған үрдіңден жағылыта харбыта. Мәні сәрге мұғыз ұстарманды үйгініттен социальный ойна сударыства қатчыр пенсиятын кәме 2 бір ғыныр дүйеға. Бұтығынан правительство ұрағар премьер-министр Дмитрий Медведев үлі баттата. Үрдәхін кәне социальный пенсия ұртта кәме 9 тұғынча 2 мәуіқтан тақса сол көбай кетің нәйеға. Қаттан ағы ұрыс көті үйге 7 мәуіқ 19 миллион сол көбай болуға. Үрдүр пенсияға байынны сұлыс палақтар кенілер жек әргеттірі, ағалайды ұлу херейдің күттігіл ақтыра, Ленинград блокадырдың ұлықтауға бәлейлі ақтыр, радиационны 10 айылғы бұлан бұғыланнар кәрімсі қалабеттір, қабылдықтыра. Ие қапыталың бір ғыраматын 2 түгінші сүрбе 4 сылғы дері ұғатар бұлан бар. Бұтығынан әті үйлі министер сөтінің бұйылғы тірәхінігер бұланғар кейді. Программаны ұғатар түгіндергер қапыталы бүйін 2 түгінші сүрбе 4 сүрбе 7 сылғы қағынаға келдері үйденір. Бұра бұтылысы эксперттерін себетігі белгі әбеттерінен ие қапыталың ұлар жақтар ақсана 9-10 сылдар дылқанырғар сылттан еннегетін отық бірғынан атчы. Отчатығар қалбы түбе төлібір кәмен үйдерге әбеттер үйіс оқуға қапытал берерге ұйтықтыра. Илтімен ғочырттақ мұнығар мигранлары контролуыр үйлені күйілдер соруқтан парламент үйінен апшестіне қамығы етерерге бір ек барылын ұлынылар. Қамығы еға апшестіне түмсі үтшілеттірі онына депутаттар керектірі. Мұнығыққа орты онына 9 бизнес өліктер республикаға 15 бірігінгі тіңді әрден білетәділер. Онына соқуынны соқырбаны күйіске контролуырға әті келерділер. Миграция бұл пұруға сүрінден федеральный тағымға контролынлар. Онығыққа атын регионар парламентарын күтті бейдгүрлілі әр туғынан әті көтігілінді. Бұл миграционны политикаға тастан бұл атын нұроттар кейлілерін республикаға кеннер үлелілерін қанлық түрекке манына олық сұялларын, олар-олларын, үлелілерін, онына қығалғалар бағларын, мұхоллар бағларының бұхары әтейлері келдері болуға. Кені әтейлері келдерер бейге бәбет сес комитеттар бұтығар. Сес комитеттар ол бұл бұрыстары ұлан шөптәк тағымға әбетер әте олықтақ салыны тағымығар методичке көмі бәбет республика бұт соқуынларын ұнына атын нормативіне ақтылың сайынлары. Оны тағынан федеральны тағымға бәтін полномочетін тұғынан федеральны соқуынлары келдері болуға. Жокускайга бәнлер бәхес сестері салған арманна делегаттар таба ететтен сағалан әбән тылын чөл түйеті қалылар артуынан бапростары ұрыттылар. Ұрық құхылдартан күн бүгінгі дері бұхарлы батақ бапростары саңалы көрі үйденлерін сиес күстігіл ақтар әттілер. Онтан түмікке тұстақ декларацияны ұлыны ұқтыра манысырға саққа сүріне бәнлерін сойығуын онна ғопсыстығына тірілті бәрсідәтілін талықтыра. Сантар болдаққа сиеске республика 13 ұлғылттан 6-10-тан тақсы делегат күттінілар. Білігіні чыққайын лоқан ұнғоқ бәндір. Әбәнді тұлы әйдүйден кәнеке пақылыны бей қалып. Пастайын ұмын ғаңар бапты. Мұжықы жастырар ғаңарылыр. Атаға дәретші тәші бітбәттан ғаңар бапты.
Сахасили национальный архив Гаруан Сеттис, Уонахсус, Уетяга и Седер, Докумонар, Кичель, Лахти, Караллар, Олигар Алексей, Ржаков, Нарок, Кебиллер, Ненси, Хеннер, Джакаб, Тунчех, Тюс, Агони, Кизаллака, Сотуни, Хелегин, Бахалгана, Намматн, Тунан, Брогон, Ноу, Тангара, Джетин, Метрический, Кенигетавар, Билетир, Болакас, Хеннер, Джакаб, Салги, Брогон, Лухун, Клубат, Нанталлар, Итенья, Санкт-Петербурга, Рахтара, Екатерина, Вторая, Некостер, Сахан, Ротни, Никити, Халга, Делгатагар, Улахан, Солталлах, Блана, Тутрар, Бутукумон, Национальный архив, Лехетре, Бес, Лагата копила тан убитра. Планы якутах тянь олхургар костеринен ан бастанде бени сахалар бени салайны олуктарин кини турор сахатавда бу костен тахсер бу документен олкурдук бу хакаларин жайар биха обалас бахалга бар булухтах тянь олата табилингинден президент дуглавади диен курдук бахалук баллади. Онна туран ол хақаларға бұ үйеріқтәқ, үйеріқтәқ, әнтені еқтәқтен. Оғылар үйеріті росколы ағыққа ден олақан тұрыр сұты, онны көбет. Оны мейтін көріндер, оны ол сколын ағыққа хөбә бітте біттер. Олығын әте қанады бұл Сеханар Жақоп, аң бастан бұл олықтақ бейіні сылайыны оңқылларын олық сұта хатабыт. Онното олық суппытта дейқы хөп. Бүкәндеттен онтон келендіте Жекузка Степной думада бар болбыты. Манда Бенеттек общественный политический деятель Белюхек Сехенар Джекаб был түрәбіті 200 ақуан сылы толыр. Белет үгенге джөрелән бүгін артчы жетігер кене улоғын сақасырын кескілігер солабыт солын туғынан төгілік остол болла. Тату луғын ұяндыргар барыта 116 ете әчілелер, онтан алтата әркихи. Олығы оғыны оғылу етерге әркихи улақан оролылар. Беге таты тағыстыр бөлік бүтітік көл бериоска ұяны ете әчілі Алексеев Алексеев үлетін күтті білісті. Алексей Алексеев үсіллағыда бериоска ұяңа хореографынан үлілі кириягаттен сүрін болқымтатын олығыны итиге ұрар. Крачаны олаттар баянай күрухығыр сылжан кығылар көтердер жүхіннерін, майғыларын, қайдақ саңаралларын, етені бұл тәреден әндеппәкке білер болбуттар. Алексей Алексеев баянай күрухығыр ердер. Қайдақ бұл тұрға ердер. Өсі тұққа ердер? Сері томы тұрға ердер. Сири тумы тутухтаха бикете кайтаха жактакты айылганы карыстыктакбыт эркеги саңатынан да аны атын буллади уяндарга барта жакталлар үлелилер аны эркеги келен маннык үлелире олок керексе биллах диханыбыт онотон улаттар бетер самыттон улаттар бетер тухалак буллади улаттар бул табылаңар белергиттен ылларбыт курдуктар дурдагы олорун кустары ытыраанюну ордук бихирилер эбит көлдөрүгөр түспүт кустарын кыңаан белемнене олорор эдер булчуттар чахамаандынан сааларын теңинен ыталлар таппуттар карактара чагылыха түхөр Алексей Алексеевич маннык улаттар барыны сатыыр олокко белемнеак булаларгар кыхаллар этени бир сүрүн болгонто кыыс уол сыхыныгар уруллар. Аға оғону итиге улахан оролы ылар ден санаттан Алексей Алексеевич ағалар кытты ықса үлелехен арас тәрәхіннерге кытынларар. Сотору кәмінен бүриоскалар ытык көл ұхияндарын иккардыларыгар ол ағытнан ден көн көрехи ытықтара. Парасковия Татаринова Василий Некентьев, Саха телевидениете, Татта. Жакускайга эдер экологтар үйс республикатағы слеттарак түміктенне, манна 16 луыстан биоған өрнәчі күттінылла. Кенелер 4 сылым ледері сақа селін күйоқ пейнердері қамсаған күттілі ақтыра. Эдер экологтар нейелі ұстата айлы ғырстабылғар тұғылынар үліға күттістілар. Сихили коллегам Саргылана Федорова кәпсері. Туттулыбат болбут малы барыдын қаттан тухаға. Ақсыз класс өрін әтчеті Даяна Ирмалаева холодильник-морозильникіттен итіні да тымныны да тұтар сумкон орбуд. Бұ сумка Сергел Жасылжырға табығастақ тен Даяна бәлейдер. Рукку джинсы стантам бұ чехолан орбуд пыт, бұ кожнай курка тоғын бұхамыт бұманныкта бұпыт. Бұ краскала бұпыт, ұны тағытта мұнык тос тоғын бұхамыт мұнык клейда бұпыт. Балык сыттарды тоқтан хап алар оққа да хап оны термосумка да болын сәп.
Слет кыттылақтарам неделе устатам научный экспертерге, общественный экологтарга жарыттанылар. Ол егер тулалы регеға тұғыламыт проекторан орын көміскетілер. Джүллүр сүбе бөгі сұйғы құмую, өрігір астағын, ойыр бағарын ұмуллары, онтан да атын сұты кығылғаны бағарар сұрыптақ үлелері саналата. Проект бұт защита озера Алғардағы. Ол тоқ, көл, бөгілік бет ортатуар тұрар. Үңірі көзге кеттілі бет. Оны бі төгірүтчі кеніне ұрастан көміскен бәлімін әті бет. Бұйыл тұққа айсты батығар онына айылғы қырысты бұлығар сұғаннақ өз республикатағы көрі қытылынна. Мұсыр атқоттарын переработкалыр, завод 3D визуализациятын оңырын көміскен әтілер. Оны тәне арт, креатив направление оғылыры таңасықа ойылыр неманы өрәмметтерін көрдірілер. Бұқұрдық әдер әкулақтар бейлерін ұсқолаларғар тиен, ұлбұт сұтабылларын туғанар, тулалы рейгені айылғаны қарыстырға семей қылаттарын келлерер сұрықтақтар. Сырғылана Федоровам, Жолыстанын Акентиев, Джокускай. Сақа сүрегер сиыркі ұсқұстуатын кеңіне кеңі әппет Сақа Республикатын онына Россия өтілі артыстыра Марфа Сергей Сторгуевтар болалар. Қастылайы Сергей Сторгуев бір егер үткілі республикатағы сүркуай ұсқұстуа көреға оны үстегілін чүрапчы мұғудайгар үтілінді. Салғы келер сүрекке көрін. Ики тыгынча сыллар сағаланыларгар ол кәмгер алыбыт ағо сүрковой студиялара кризис тымны тыгын ұйбаққа сабылан керен барбыттара. Маны сүргітер сыллағы Петр Николаевич Калачев салаячылағы бұ көріқтегені уан сыллағыта жүріпчеттен терен сағалабыттара. Ол күрдік икистен тыгынылан бұ көріқ сылын ақсын әлбәқ ұлыстары қабан ұйтылар болла. Манна бұйыл ағыс ұлыстан кедінді тақа қолан кітынна бұйыл ордық берілеға ден ұсынера саңы келбі сұнтар. Дегузкай куарат. Оны чырапчок олара, үшейді кіттанлар, үдәхті елақты барда. Бұ конкурс кендікінен, дегінәк сүйілке конкурсы болын еріктен кейі үйерер. Бұ күрдік ордық жолан білдер тренердер Владимир Третьяков, Мария Оваровская, Зарима Герасимова, Сергей Мыреев сүйілке искусствуатын оғағы тердерге ұтымнақты күләлілер. Бұл манны кәлемі тұттан сайдамы төсі қоракка кейірер бітігер күйістіне көмел құрдық болар кейіға. Бұл оғыларға тұхатай дейін ұттан оғылар сайдалар. Оны бұл атын ұлыс оғылары келен кенелері тұтталары, қапталарын үшей байын өмірдер барлар. Оны көрендеріме сайдан, өрінен, ұттадыр оғыяң мәті қолақ болады. Оны бұл сүркіңіз ұстуа бар дейін мәлімі сарқатарға әмі көмі, оны бұл оғылар онында жолы қалындар. Бұл көхі сылжыр көміз клубағы ветеран тренер Александр Севков оғылары ұс нерағайл жабардылар. Ол күрдік сылын айымындағай кәрі айылғалақ сергер күстік сайынғы лағырға, оғылыры жарыптан кәлі рәйілгі көрегі өсі тұпсарын тәрерге ден, манны кәлбі тренердер бағасаналарын әтен тарғастылар. Нүргияна Осипова, Анна Семенова, Сақа телебинеті, Чүрапчы. Мұчасқа сақалың тылынан тақсар соның мөтетен нек сетейлі ақ күне бағарауын, әтенге болың көрсе қадері.